АлхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам. НахьмадухӀу, цунна хастам бо вай. Ва настаӀинухӀу, цуьнгара гӀо а доьху вай. Ва настахӀдихӀи, цуьнгара нисдар доьху вай. Ва настагӀфирухӀу, цуьнгара гечдар доьху вай. Ва наӀузу биллахӀи мин шурури анфусина ва мин саййиати аӀмалина. АллахӀ Делаца ларло вай, вай дегӀах хьайолуш йолу вон Ӏамалах. Ман яхӀдихӀиллахӀу, Дала ша нисвинарг, фала мудилла лахӀ, и тилало цхьа а ма вац. Ва ман юдлил, ша тилавелла хилларг, фала хӀадия лахӀ, и нисло цхьа а ма вац. Ашхаду ан ла илахӀа иллаллахӀ, ас тешалла до кхин Дела ца хиларх АллахӀ воцург, вахьдахӀу, ша цхьаъ волуш, ла шарика лахӀ, шен декъашхо а воцуш, ва ашхаду, юха ас тешалла до, анна Мухьаммадан, баккъал Мухьаммад, Ӏабдуху, Делан лай хиларца, ва расулуху, цуьнан элча хиларца, арсалаху, Дала и ваийтина, билхӀуда, нийсо яхьаш, ва динил хьакъ, бакъ дин дахьаш, лиюзхӀира, и дин гучудаккхархьама. АллахӀумма салли Ӏала саййидина Мухьаммадин ва Ӏала алихӀи ва асхьабихӀи ва ман табиӀахӀум би ихьсанин ила явмиддин. Делера къинхетам, маршалла хуьлда вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьллачунна а къематде кхаччалц. ӀибадаллахӀ, хӀай Делан лайш, усикум, ас шуьга весет до, ва ийяя аввалан, сайн-сайга хьалхар а деш, битакъваллахӀи таӀала, Делах кхерарца. ФаттакъухӀу, цунах кхералаш. Ва атиӀухӀу, цунна муьтӀахь хилалаш. ИнналлахӀа, баккъалла а Дела ма ву, маӀаллазина ттакъав, шех кхерчаьрца, валлазина хӀум мухьсинун, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца ву АллахӀ Дела. Якъулуллаху табарака ва таӀала, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Я айюхӀаннасу ттакъу раббакум, инна залзалатас-саӀати шайъун Ӏазим. Явма таравнахӀа тазхӀалу куллу мурдиӀатин Ӏамма ардаӀат, ва тадаӀу куллу зати хьамлин хьамлахӀа, ва таран-наса сукара ва ма хӀум бисукара, валакинна ӀазабаллахӀи шадид. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: Я айюхӀаннасу, хӀай адамаш, ттакъу раббакум, шу кхералаш шайн кхиош кхобуш волчу Делах. Инна залзалатас-саӀати, баккъалла къематдийнан мохк бегор, шайъун Ӏазим, доккха а деза а хӀума ду шуна. Явма таравнахӀа, оцу дийнахь шуна шайна гур ду, тазхӀалу куллу мурдиӀатин Ӏамма ардаӀат, йицлур ю массо а бер дакхошниг ша дакхинчух, ва тадаӀу куллу зати хьамлин хьамлахӀа, шен кийра ца мохь болу зударий шайна за мохь вахьабиллур бу. Ва таран-наса сукара, адамаш бехбур ду, ва ма хӀум бисукара, бех хир бац уьш, валакинна ӀазабаллахӀи шадид, делахь Делан Ӏазап чӀогӀа хир ду. Якъулуллаху табарака ва таӀала, Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху вайга, хӀай адамаш, кхера. Кхера шайн кхиош кхобуш волчунах. Кхера шайн кхиош кхобуш волчунах, хӀунда аьлча къематде тӀедара, и къематде дӀахӀоттар, и маьхьшар аре адам такхдар, цу дийнахь хьесап дар доккха а деза хӀума ду шуна. Цу дийнахь шуна шайна гур ду. Массо а нана йицлур ю. Массо а нана йицлур ю ша дакхинчух. Нана шен доьзал тӀе богӀур бац цу дийнахь. Ва таран-наса сукара, адамаш бехбур ду шуна. Ва ма хӀум бисукара, бех хир бац уьш. Валакинна ӀазабаллахӀи шадид, делахь Делан Ӏазап чӀогӀа хир ду цу дийнахь. Валакинна ӀазабаллахӀи шадид, боху вайга Дала. Делахь Делан Ӏазап чӀогӀа хир ду боху цу дийнахь. Делан Ӏазап чӀогӀа муха ца хилла? Шена дукха дезаш долу бер нанна дицлур хилча цу дийнахь. Делан Ӏазап чӀогӀа муха ца хилла? Дуьнен чохь къонах ву а бохуш, дуьнен чохь цхьаллиг цхьана хӀуманах оза а ца луш волу къонах вехна цу дийнахь идур хилча, чӀогӀа ца хилий и Делан Ӏазап? Дала боху кхечу Къуръан аят чохь вайна ма-хаъара, Делан салам хилла Делан элчано шиъ хьехам битина вайна. Уггар хьалхара хьехам Къуръан ду, шолгӀа хьехам валар. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: كل نفس ذائقة الموت. Массо а санна Ӏовшур ду валар. Цхьаллиг цхьаъ вер вац и валар ца Ӏовшуш. «كل نفس ذائقة الموت», боху Дала вайга. Вайн дуьнен чохь гуш ду, вай хьалха дӀа мел ваханиг велла бен дӀавоьдуш вац. Вайна гуш ду, вайна хезаш ду. Делахь, вай дегнашна тӀесваха хилла, чӀагӀделла вай дегнаш. И валар тӀе ца оьцу вай. Делан салам хилла Делан Элчано аьлла-кх, цхьаллиг цхьа са ша чу оьзна а ма дац, и ара дер ду аьлла. Цхьаллиг цхьа бӀаьрг тоьхна а бац ша, и боьллур бу аьлла. Оццул валарах кхоьруш хилла Делан салам хилла Делан Элчано. Чу оьзна долу са ара дер дуй ца хаьа вайна. Тоьхна болу бӀаьрг боьллур буй ца хаьа вайна. ХӀунда аьлча Дала боху вай: «كل نفس ذائقة الموت». Массо а санна Ӏовшур ду валар. «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Валар тӀехь хӀун хир ду техьа? Шуна лур ю шуна шу ял, боху Дала, къемат дийнахь. Массо а стагана ша дина болу балхах ял къемат дийнахь лур ю. «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة». Жоьжахатех гена ваьккхинарг, ша ялсамане чу вахийтинарг. Жоьжахатех гена а ваьккхина, и ялсамане чу вахийтинехь, «فقد فاز», и ву шуна толам баьккхинарг. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». И дуьне дахар ма дац Ӏехавар бен. И дуьне дахар дац шуна Ӏехавар бен. Оха дуьне чохь волу стаг новкъахь волу стаг ву. Цхьана заман некъа а Ӏийна, ша воьду меттиг ю цуьнан, эхар ду цуьнан воьду меттиг. Оха дуьне чохь новкъахь стаг ву и. Тахана оха дуьне чохь дика Ӏамал йойахь, тоьллачарех ду вай. Дела реза волу Ӏамал вай йойахь, эшчарех ду вай. Делан салам хилла Делан Элчано шен асхьабах цхьа асхьаб дӀавоьллича, цу каш тӀе а хӀоьттина, чӀогӀа вилхира боху Делан салам хилла Делан Элча. Цуьнан гонахь болу асхьабаш вилхира боху. Ша вилхина ваьллачул тӀаьхьа юха а вирзина, шен асхьабашка элира боху цо: «لمثل هذا فأعدوا». Я санна йолу меттиган кечам белаш, элира боху цо. Тахана и Сайфуддин, вай ваша вара и. Вай санна ойланаш йолуш, вай санна хьесап долуш лелаш стаг вара и. Хьовса тахана цунна хилларг. Дуьнен чохь дика Ӏамал цо йинехь, диканиг карор ду цунна. Дуьнен чохь дика Ӏамал ца еш, вон Ӏамал еш и хиллехь, Делан къинхетам бу цунна. Тахана я санна йолу меттан кечам бан безара вай. ХӀунда аьлча тахана хьуш дерш вай ду, тахана вай а хьур ду. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ويا فوزا للمستغفرين، استغفر الله.